Servus Leit, i bin's widder, eier Loisl. Und i bin der Papa. Heit waren mer am Marktsonntag in, wie heißt's, wo war des? In? In Poing. Ja, in Poing. Des war ganz schee, des war ganz nett gmacht, awwer des Wichtigste für mi war, do gibt's jetzt e eigene Brauerei. Die is relativ jung. Ja, sie heißt Bergfeldbräu. Ja, Bergfeldbräu. Klingt auch richtig boarisch. Ja, so. Und die is noch relativ jung, die Brauerei. Ja, ganz neu. Ja. Und da i ja der Bierexperte bin, hab i gmoant, des muss i mol probieren. Also hab i mi do in Biergarten neigsetzt. Ja, das stimmt. Und hab do des Bergfeldbräu probiert. Stimmt. Ja. Bergfeldbräu. Na, zeig emol die Flaschen. Da ist die Flaschen. Ja, also i persönlich muss sagen, die Flaschen sind relativ klor für meine Verhältnisse. Aber ich glaube, das waren nur die zum Mitgeben. Die werden höchstwahrscheinlich auch 0,5 haben. Des kann sei, weil des is 0,33, gell? Ja, das werden wir vielleicht mal rausfinden. Also da brauch i ja e ganzes Tragl, damit i so auf mei Pensum komm. Loisl, ich denke, wir werden das erforschen. Ja, also i hab jetzt do mol des Maß kriege. Ja. Also i muss ja sagen, i hab's ja heit schon probiert und i muss sagen, es hat mir gut gschmeckt. Und ich mach mir ein Radler. Ja, e Limo ham mer aa für den Papa mitgenommen, damit er sich e Radler mache kann. I mag mei halbe voll. Du magst deine halbe voll. Ja, i mag mei halbe haben. Gut, du kriegst eine halbe. Ja. Müssen mir uns jetzt des kleine Flascherl aa noch teilen? Ja, Loisl. Echt? Ja, wart. Ja, schenk mir mol was ein. So. Siehst mol, jetzt is des so e kleines Flascherl und der Papa macht mein Maßkrug net emol voll. Wart. Ja, mach voll. Pfui Teufel, jetzt schüttst du noch alles daneben. Trink, dass die Gurgel nicht verrost. Na, ich stoß ja mit dir nachher do. Gut. Ja. Dann mach ich Radler, erst das Limo. Ja. Sonst schaumt nämlich des Bier nimmer, gell? Mit dem guten Bergfeldbräu. Bergfeldbräu. Ja. Also. Ich bin da gespannt, Loisl. Ich hab am Ja, du warst ja unterwegs, gell? Ja. Du hast lauter Schmarrn hat er gekauft, für des, dass mer kee Geld net haben, lauter Schmarrn hat er gekauft. Mandarinen, Mandarinen. Ja, aber Mandarinen sind doch lecker. Na, so e Batz, kee Mensch braucht Mandarinen, wenn's e Bergfeldbräu gibt. Bergfeldbräu, Bergfeldbräu. Also, Loisl, ich trinke jetzt ein Radler. Ja. Und du deine halbe. Des is ja mehr Limo, do merkst doch gar kee Bier net. Lass mich das trinken, ich will ja nicht sturzbetrunken sein. Na ja, gut. Also nachher kommst du so, dass Gurgel net verrost. Prost, dass Gurgel net verrost. Ja. Saugut. Saugut. Also man muss echt sagen, saugut. Ja, und ich glaub, das ist auch irgendwie biologisch alles. Des weiß i net, do hab i net gefragt, des is mir relativ wurscht. Ja, ich kann das ja dann mal nachlesen und euch Bescheid sagen. Ja, schau, mir haben noch so e Infoblatt. Do steht do drauf, das junge Bier, daheim zwischen Isar und Ebersberger Forst. Ja. Ja. Da sind wir daheim. Ja, genau. Zwischen Isar und Ebersberger Forst. Ja, bei der weißen Frau. Hurra. Die musstest du nicht erwähnen. Ja, aber wenn's doch wahr is. Jeder kennt doch die weiße Frau aus dem Ebersberger Forst, oder? Meinst du, dass die auch Bergfeldbräu trinkt? Wahrscheinlich. Vielleicht sollten wir ihr mal ein Flascherl hinstellen. Also. Na, Prost. Prost. Also, man muss echt sagen, net schlecht. Sehr süffig. Ja, ja, echt net schlecht, gell, Papa? Ja, als Radler super. Ja, na, als Radler, als Radler. Als Bier pur is echt net schlecht. Also, des kann man saufen. Ja, gut. Fehlt nix. Da fehlt sich nix. Na, fehlt sich nix. Da fehlt sich nix. Ja. Also nachher, Wenn se mal in den Genuss kimmt, Bergfeldbräu, is net schlecht. Super. Ja. Und das sag ich als Bierkenner. Du als Bierkenner sagst, das ist nicht schlecht. Ja, na, is echt net schlecht. Also. Also, na, Rat, mir saufen jetzt weiter unser kleines Flascherl. Papa, haben wir noch ein Flascherl? Ja, Läusel. Ich hab noch ein Flascherl. Ich hab mitgebracht. Ja. Also, mir saufen nachher weiter, gell? Bis bald, euer Läusel. Und euer Papa, die jetzt Bergfeldbräu trinken. Und dann muss man nur singen, Papa, gell? Ein Prosit, ein Prosit der Gemütlichkeit. Ein Prosit, ein Prosit der Gemütlichkeit. Servus, Leit. Servus.